Okukwatwa kw'abashatu aba nikwijaho bwanyima y'abataganyiirwe omu nkora egi okweteerera omuranga omu beebembezi kandi abeebembezi nabo nikwo kwimukiramu. Ekibiina itwe baaba bashohweze amazina 15 ngu tukwate, twahandiika turi abantu mwenda, muri abo bantu mwenda baaha mushanju, babiri twasigara ndi na Mbabazi. Hati itwe ku twagiire kucondoza twashanga amazina gaitu baagaihiremu, Twaza mu foomu zaitu za guruupu twashanga bapikingiremu bateiremu agandi maziina agu tutaramanya agaitu baagasangwiremu. Twateekateeka n'ab'akakiiko ka komiti hanuya abaaba baratumanya ahawaitu aha kyaro. John Tusigomwe orikwebembera Kibuzigye Hamurambo Parish Development Model Sacco Limited ey'abantu abataganyiirwe omu nkora ya PDM naagira ngu hakabaho okukuratira engyendererwaho y'okugaba sente ezi beitu bakashoberwa ku baareebire hazamu amaziina agatahikire. Tukaija hanu nyowe n'akakiiko ka saaka nikwo baabatwegyesize aba ba CDO ngu twije tucencure abantu turabaguredinga nk'oku meeya yaakigamba ngu baaba batwegyesaho ngu mureebere omuntu oku aringana abe arikwo mwamuha bamwe twabaguredinga ahabw'emitwaro ataano abandi miriyoni. Omuhwezi wa rdc ahabwa Rubanda disiturikiti, Eric Ssewandigi yaahamya okukwatwa kw'abashatu aba. Olwaleero nkutte ndagidde okukwatibwa kwa CDO, Town Clerk ne Town Agent wa Kibuzigye Parish in Hamuhamu Town Council. Abantu bano, ba ofiisa bano baawa abantu ssente abatali batuuze ba mu zooni eyo era ne baddamu ne batakola na committees okuselectinga ba beneficiaries. Committee ya parish baagibuuka ne batagikozesa, list bano gye baasunsula bali ne bagisuula mu dust bin ne bateekayo abantu baabwe. Ne bagenda mu maaso ne bawa abantu ssente abatalina group ze beegattiramu mu parish okuba nti bantu baabwe. Abantu abatuufu abaaselectingibwa obu committees tebaafuna ssente. Bano ne bateekamu abantu baabwe era ne babawa ssente. Rdc yaarabura abaine enteekateeka y'okwiba sente za PDM okugahwa agumize ngu nibaija kukareeba. So tetugenda kukiriza kintu kino kugenda mu maaso kuba runo rutaro, runo rutaro rwetulina okulwana ate nituluwangula. Buli eyenyigira mu mivuyo gya PDM n'okutta pulogulaamu eno tujja kulwana naye mpaka tumuwangudde pulogulaamu esobole okugenda mu maaso. Enkora ya PDM ekareetwaho gavumenti n'ekigyendererwa ky'okubinga obworo omu bantu ebicweka 39 ahari igana. Amakuru aga gaashakwa Job Namanya omuri Rubanda.